Dzień dobry, witamy na Litwie. Znajdujemy się na nowo powstającej plantacji aronii czarnoowocowej. Jesteśmy w północnej części Litwy. Jest to 3-letnia sadzonka odmiany Nero Egert, którą nasi klienci wybrali do założenia ich pierwszej plantacji. Kluczowy jest wybór działki, na której powstanie plantacja. Na tej plantacji mamy całą mozaikę glebową. Sąsiadów, tak rodziny się nie wybiera. Jak zaprojektować najoptymalniejszą długość i ułożenie rzędów? Znajdujemy się na nowo powstającej plantacji aronii. Nasi klienci, partnerzy poprosili nas o pomoc w zaprojektowaniu plantacji oraz ustawieniu procesu sadzenia. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak ważne jest projektowanie plantacji, żeby uniknąć błędów, zminimalizować ryzyko i ułatwić zbiór owoców. Tak, pogadamy o zbiorze owoców podczas sadzenia sadzonek. Zapraszam serdecznie do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Jesteśmy w północnej części Litwy. Pole, które zostanie plantacją aronii, ma areał 25 hektarów. Sadzimy sadzonkę ekstra klasa. Jest to 3-letnia sadzonka odmiany Nero Egert, którą nasi klienci wybrali do założenia ich pierwszej plantacji. Pierwszej, ale jak widzicie, całkiem pokaźnej i na dużym obszarze. A do sadzenia używamy sadzarki Daria z firmy Jagoda JPS, z polskiej firmy. Rozpoczynamy opowieść o tym, jak założyć plantację. Ruszamy w drogę. O właśnie, droga. O tym Wam jeszcze za chwilę powiem. Aby założyć plantację, najpierw potrzebujemy działki, parceli, na której znajdzie się plantacja. Oczywiście, jeżeli mamy wybór, możemy wybrać działkę o ładnym kształcie, prostokątną, kwadratową, ale zazwyczaj to życie za nas wybiera i musimy posadzić nową plantację na takiej ziemi, którą po prostu mamy. Kształt tej działki jest bardzo nierównomierny i powiemy później, jak ładnie rozłożyć rzędy, żeby było najefektywniejsze wykorzystanie terenu. Ale gdzie sadzimy sadzonki? W glebie. Tutaj widzimy, że mamy różnorodność, mozaikę glebową. Mamy czarną ziemię, mamy glinę, nawet miejscami znajdziemy piasek. Przy takim zróżnicowaniu ważny jest po pierwsze dobór sadzonki, dobór klasy sadzonki oraz od razu zaplanowanie chociażby pielenia. Będą miejsca bardziej mokre, bardziej suche i musimy bardzo dokładnie sprawdzić całą powierzchnię plantacji. Kiedy mamy wybraną już działkę, zacznijmy od jego przygotowania. Tutaj na tym całym terenie były zarośla. Działka nieużywana przez bardzo wiele lat. Po oczyszczeniu, wykoszeniu czasami mamy niespodzianki. Tak jak na przykład za mną widać kawałek oczka wodnego zarośniętego pałkami i już dokładnie wiemy, że jest to miejsce, którego raczej nie użyjemy. Ale co zrobić, kiedy odnajdujemy takie mokre miejsca? W tym akurat przypadku rolnik, inwestor dostał dodatkową dotację na meliorację, takie usunięcie zbędnej wody z swojej przyszłej plantacji, przez co będzie wykonywana nowa melioracja. Miejsca zbyt mokre zostaną osuszone, a następnie, jeżeli będzie potrzeba, już nawadniane, ale o tym jeszcze powiemy później. Właśnie, droga. Znajdujemy się na głównej drodze przejazdowej. Specjalnie zostawiliśmy drogę tak szeroką, która będzie już utwardzana. No ale po co taka wielka droga, po co budować drogi na plantacji? Otóż przy tak dużej areale jak 25 hektarów, pomyślmy sobie, że mamy 10 ton z hektara. To jest 250 ton owocu, czyli jest to minimum 10, a nawet 12 samochodów ciężarowych z naczepą. Jak najwygodniej zwieźć owoce z plantacji? No właśnie taką drogą. Zaprojektowaliśmy drogę, w której może wjechać duży samochód ciężarowy i dojechać do kilku wyznaczonych stref załadunku owoców. Wiem, że to trochę brzmi dziwnie, kiedy stoimy na pustej przestrzeni, ale to jest najlepszy moment, żeby zaprojektować miejsca załadunku owoców. Sadzenie pierwszych rzędów już za nami. Sadziliśmy zgodnie z projektem. Jak zaprojektować najoptymalniejszą długość i ułożenie rzędów? Z reguły według książki mówimy, że jest to z północy na południe, ale życie pisze nam różne scenariusze i musimy dobrać
najdłuższy rząd do kształtu działki. Jak już wspominałem, ta działka ma bardzo nieregularny kształt. Długo myśleliśmy, jak ułożyć rzędy, aby weszło jak najwięcej sadzonek, ergo było najwięcej owoców, czyli naszego owocu aronii, który chcemy produkować. Sadzonki aronii, jak pamiętacie, sadzimy w odległości 60 cm sadzonka od sadzonki i 4 metry rząd od rzędu. Oczywiście teraz wygląda to dosyć szeroko, ale uwierzcie mi, ta plantacja już niedługo zamknie się pod naporem owoców. Za już kilka lat będą to piękne krzewy. Wracając do projektowania. Wybieramy najdłuższą drogę na mapie, patrząc, ile rzędów możemy zmieścić w którą stronę. Tutaj, tak widzicie, wybraliśmy sobie prawie z północy na południe i pamiętajmy, aby rzędy miały około 200 metrów. Dlaczego to jest takie ważne? Podczas projektowania myślimy już o zbiorach, o tym, jak dużo owoców będziemy zbierali, jakim kombajnem i jak często będziemy musieli zostawiać pełne skrzynie z owocami w rzędzie lub zabierać je z rzędu na miejsce składowania. I ta logistyka dróg i przejazdów jest niezwykle ważna. Więc nie tylko rozmieszczenie, tak aby jak najwięcej roślin upakować na plantacji, ale myślmy o tym, jak efektywnie zebrać owoce, jak je wywieźć. Standardowo zostawiamy 6 metrów na końcu rzędu, tak aby móc zrobić nawrót ciągnikiem z kombajnem. Sugeruję też, że jeżeli rząd ma więcej niż 200 metrów, na przykład ma 400 czy 500, zróbmy sobie przerwę techniczną. Dosłownie kilka metrów, tak aby móc awaryjnie przejechać ciągnikiem, przyczepą, wózkiem albo bez potrzeby cofania się kombajnem wyjechać z rzędu i pojechać na serwis. Sąsiadów, tak, rodziny się nie wybiera. Także ważne, aby zobaczyć, jakie uprawy mamy dookoła swojej działki. W tym przypadku wielka kolejna niespodzianka, bardzo agresywna roślina barszcz sosnowskiego tuż przy samej granicy działki. I mając taką wiadomość, możemy od razu zdecydować, że ta plantacja przez wiele lat nie będzie plantacją ekologiczną. Dlaczego? Musimy zwalczyć ten straszny chwast. Dlatego od razu wiadomo, że w ruch pójdą herbicydy. Również na działce obok znaleźliśmy starą, opuszczoną plantację aronii. Dziwne, chyba siewka, ponieważ są bardzo wysokie krzawy, ale tutaj widzimy dokładnie, jakiego błędu nie popełnić, to znaczy rozstawy. Aronia jest posadzona zbyt blisko siebie i na taką plantację nawet nie wjedziemy rowerem, a co dopiero ciągnikiem. Co więcej, teraz widzimy, jak ważny jest wybór odpowiedniej odmiany. Nasza odmiana Nero Egert ma niski pokrój krzewu, jest specjalnie wyselekcjonowana, a tu jakaś nieznana, dzika odmiana aronii, widzimy, że ma grubo, 3 metry wysokości, a także zamyka światło plantacji. Żegnamy się z Litwy. Plantacja zaprojektowana, pomogliśmy ruszyć z sadzeniem, ustawić sadzarkę, nasi partnerzy, klienci już zaczynają sadzić. Na pewno pokażemy Wam wkrótce, jak sobie poradzili, jak pięknie wygląda ta plantacja, ale dzisiaj kończymy już, bo jak widzicie, aura listopadowa nie rozpieszcza nas, także do zobaczenia, śledźcie nas. Paweł, daj krok do przodu. Co ciekawe, dobra, jest walka z pogodą. Weź wyciągnij rękę i wskaż tam ciągnik, że tam niby coś robią. Czekaj, tak. Cały czas mi ręczny w kolano wchodził, ale mówię, wytrzymam, kurwa, bo nie chciałem ci przerywać.